Imam Syafi'i berkata lagi, ujar Imam Syafi'i, man arada ayyunawwirallah qalbahu falyatrukil kalam fi ma la ya'ni. Nah, jadi Imam Syafi'i, siapa hendak menentarang hatinya, siapa hendak tarang hatinya, yang paling jitu. Salli wa sallim ya salam ala nabi khairil anam wal ali wa Bismillahirrahmanirrahim. Imam Syafi'i radhiyallahu anhu berkata, salah satu tazidu fil aqal. Jadi Imam Syafi'i ada tiga perkara yang menambahi akal. Akalnya perlu dibanyaki. Akal jangan sampai kurang, akal apalagi rusak. Akal tuh mesti banyak, mesti ditambah. Kenapa sebabnya? Karena akal ini an-nasih, akal tuh penasihat. Akal tuh penasihat. Bila hati kita nih bageritik baka hendak, aku jar hati asa hendak nukar nini hana, asa hendak nukar nini hajar hati nih. Nah datang akal tuh, ya akal paraya ikam nukar itu, membuang-buang duit. Jika dibangunakan ke masjid sampai ikam anak cucu ikam pahalanya mengalir kaina. Bapak yang nukar tuh bermiliar, 2 miliar, cakap diulah masjid. Ujar akal. Nah, makanya akalnya perlu banyak berisi. Jadi banyak nang menasihati nih. Ujar nafsu, ikam baik nukar itu, nyaman ikam baharatnya sekampungan. Nah, ujar nafsu. Boleh ikam berisi itu, empat agaknya sekampungan tuh ikam. Orang kadang makain itunya. Nukar yang 4-5 buah nukar itu, ujar nafsu. Nah, jadi hati ini makna bulang-bulik, ini nasihat akal, ini nasihat nafsu. Karena hati memutuskan nukar apa juga. Nah, bila banyak biasa akal, banyak nasihat, akal kena menang. Nah, jadi perlu akal itu ditambah. Jangan dikurangi, apalagi dirusak. Makanya dosa paling besar, ummul khataya, induk segala dosa itu apa? Minum nang merusak akal, makan nang merusak akal. Itu ummul khataya, induk segala dosa. Nang manasihati ini kadada lagi. Orang minum arak tuh dosanya paling ganal dosa. Kenapa? Merusak akal. Kalau akal ini kada berfungsi, apalagi nang manasihati kita. Ajar akal jangan kayak itu, kada bagus. Tam di dunia supan, di akhirat supan. Nah akal tuh, amun nafsu kada, nak nyaman terus. Isuk kayaknya dipikirkan pokoknya hari ini nyaman dulu, perkara isuk kayaknya bahasa. Nah itu nafsu kalau mau menjurus kepada kejahatan. Jadi jangan sekali-kali menjapai, menyentuh nang merusak akal. Akal ini sesuatu hamba Allah nang paling ma'rifat lawan Allah tuh akal. Nah, itu ditanya Allah menciptakan akal. Gitu Tuhan, hai akal, siapa aku? Ya akal engkau Tuhanku. Nah, nafsu, gitu Tuhan, aku siapa? Ya nafsu, ikam tuh ikam, aku. Nah nafsunya. Jadi akal ini perlu diperbanyak. Jangan sampai nama rusak akal. Ada minuman apa nama hilangkan akal, ada makanan apa nama hilangkan akalnya, itu perlu dijauhi. Justru yang dicari yang menambahi akal. Supaya banyak nang menasihati kita nih, banyak nang menasihati. Kayak kisah seseorang laki-laki ditangkap oleh dijebak oleh seorang perempuan. Dikuncinya kamar. Si perempuan, wahai laki-laki, kamu pilih 3. Imma zinahi aku, atau bunuh anakku,
atau minum arak? Nah, kita laki-laki ini minum arak dosa besar, berzina besar, membunuh besar. Kalau ada pilihan yang mana antara tiga, nah, laki-laki ini menganggap minum arak nang tak inting, minumnya arak. Nah, arak ini merusak akal. Gara-gara minum arak, akhirnya perempuannya terzinahinya, anak itu dibunuhnya. Nah, jadi jangan anggap inting dengan khamar. Orang nang wani membunuh kuitan tuh orang nang rusak akal. Kuitan dibunuhnya banyak tuh ini. Kenapa? Akalnya rusak. Karena minum-minuman, mabuk-mabukan gitu, kuitan dibunuhnya. Imam Syafi'i berkata 3 hal ini menambahi akal. 1, mujalasatul ulama, rancak duduk lawan ulama. Rancak dudukan lawan ulama. Ulama nang ini nang dikawani ulama nang berilmu, nang mengarahkan jalan kepada Allah, bukan ulama nang menambah hati cinta kepada dunia. Bakawan lawan ulama. Ulama nang menasihati, ulama nang mau memberi ilmu, ulama nang mengarahkan ke jalan nang bujur. Nah, itu ulama nang dikawani. Jangan ulama-ulama nang mendorong seorang mengumpul harta, ulama-ulama nang mendorong kita berpolitik. Jangan dikawani, itu menambah rusak. Nah, ulama-ulama nang dikawani, ulama nang membimbing kita, nang membujurakan kita nang salah, nang kayak apa. Nah, itu. Nah, bakawan lawan ulama itu menambah akal. Akal kita jadi besar, akal kita jadi banyak, sehingga banyak nang menasihati kita. Yang kedua, wa mujalasatis salihin. Mujalasatus salihin, bakawan orang-orang saleh, orang-orang ahli ibadah. Nya bewirid, umpati bewirid. Nya baca Quran, kawani yang baca Quran. Nah, itu menambah akal juga. Yang ketiga, watarkul kalam bima la ya'ni, meninggalkan pandir nang kadada manfaatnya. Meninggalkan bepandir nang kadada manfaatnya. Baik guring. Baik guring. Ini baik guring kah umpamanya? Baik bagaul ke masyarakat kah? Bila bagaul ke masyarakat kini banyak pandir macam-macam, pandir politik, pandir ekonomi, macam-macam pandir gibah. Mun aku guring, ada bakawan baik guring, nyata-nyata, kanyang mata. Bertambah guring nih, bertambah akal guring daripada bagaul lawan nang maulah dosa. Makanya orang dahulu ada istilah bakhalwat, ya Allah, bakhalwat. Ada yang 3 hari orang bakhalwat tuh, ada yang 10 hari, ada yang 40 hari. Bakhalwat tuh apa? Bersembunyi, menyaurangan, supaya jangan berpandir. Nah, dan di zaman dahulu, zaman Nabi kita memberi orang amalan tuh kada rata. Satu ada datang kepada ini aja Nabi amalan nikam. Ada yang datang kepada Nabi lain-lain, walaupun yang datang orangnya seimbang, bisa lain-lain amalan. Ada yang Nabi ketahui orang ini penyarikan, datang lawan Nabi, ya Rasulullah minta amalan nabana. Ya Nabi amalan nikam sebutin jangan penyarikan. Lain padan itu pang apa lagi ya Rasulullah, jangan penyarikan ya Nabi. Itu pang apa lagi, jangan penyarikan. Nabi tahu orang ini penyarikan. Jadi amalan yang paling baik jangan penyarikan. Ada yang saya pun datang lantih orangnya, bapandir aja guian. Sorangan bapandir juga nya apa-apa guru makannya daripada kalantihannya nih. Datang minta amalan apa yang bagus. Jangan bebandir tuh aja. Banyak berselawat, banyak berzikir. Apalagi amal kurangi bebandir. Kurangi bebandir. Nangapa ka dikulum, nangapa ka dimakan jangan bepandir. Yang kayak Abu Bakar kan sih mengulum batu kah? Nah, mengulum batu dikulum supaya apa? Menahan mutung, jangan bepandir.
Karena meninggalkan pandir nang kada ada manfaatnya tadi itu menambah akal juga, menambah akal. Imam Syafi'i berkata lagi, ujar Imam Syafi'i, man arada ayyunawwirallah qalbahu falyatrukil kalam fi ma la ya'ni. Nah, jadi Imam Syafi'i, siapa hendak mentarang hatinya, siapa hendak tarang hatinya, tinggalkanlah berbicara nang kada ada manfaatnya. Itu penarang hati nang paling jitu. Misalnya orangnya kada pahapalan, anak lah kan kada pahapalan. Nah, coba akan mulai hari ini sampai esok jangan berpandir kecuali nang berpahala. Nah, karena esoknya hanya hafal tuh. Anak mengetahui tarangnya hati. Gitu misalnya anak menghafal surah Wadduha umpamanya, nah handap aja. Lambat hafal surah Wadduha tuh. Wadduha wal laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Kalau mau hafal atau bulik-buliknya situ. Nah, jadi mulai hari ini 24 jam. 24 jam aku kada hendak berpandir kecuali pandir nang berpahala. Diam aja. Kalau perlu kurung di kamar sama sekali. Isuk tonton 20, karena hafal aja surah waktu itu hafal. Nak mencobakannya hafal. Karena bapandir nang sia-sia itu maulah hati jadi kadep, maulah utak jadi tumpul. Man arada ayyunawwirallah qalbahu fal yatrukil kalam bima la ya'ni. Ujar Imam Syafi'i, siapa hendak Allah terangi hatinya, maka hendaklah dia berkata-kata, meninggalkan berkata-kata nang kada ada manfaatnya. Jadi ngatakan nang kada bermanfaat tadi kata-kata nang diucapakan kada berpahala, nang badiam kada berdosa. Ini ada baru kita berdiam tu berdosa. Mungkin diucapakan nih nah, mungkin diucapakan nih berdosa, diucapakan maka seperti apa contohnya amar ma'ruf nahi munkar. Nah, di rumah kita ada melihat nang haram, di rumah ada melihat nang munkar. Mun kita beranai kita berdosa. Nah, kita ucapkan jangan pakai itu kada boleh. Nah, itu ada boleh dilarang Tuhan. Nah, kita ucapkan itu. Nah, itu jadi pahala ngarannya. Mun berdiam jadi dosa. Nah, itu ada macam itu.